Latsho igwijo le-Ekhaya Jikelele sibulise kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo. Mbukeli ngoku ke singena kwiyure yesibini yenkqubo yokuqala sithe nqwam zwi ngaphaya kwevest kwaye ke nangamanye amanqaku ebemakhulu. Siye sachaphazela kaloku iziko lenkcukacha-manani elidize ukuba liyancumisa inani labakhenkethi xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. Kanti ke iqala uMavuso Msima uthi uyavumelana nesigqibo sesiqebe esiphezulu sombutho esithi abo bathi babandakanyeka kwingxelo yekomishoni kaZondo kufanele bathintelwe ekubeni bamele umbutho kunyaka okanye kunyulo lonyaka ozayo. Njimlo ukhela salubisi uMadlongothi, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Ndihamba naye uMamtshali. Ulenze njani ihora uthe nqwam zwi? Lalela nqwam amacephe nje amabini amathathu kodwa ke kusasele ke esinye isidlo. Yaqona mos into yobana siqala ngeMain seza kwi-dessert nceba singxamanga. Mbukeli ihora lesibili lesilidikadikayo njengamanje lokuqala sesilishayisa liphuputha. Sathembe ukuthi ke usahleli nathi futhi usanethezekile. Igama lohlelo i-Ekhaya Jikelele kanti mina nguNoxolo wakwamwali. uMantshingi ihlabangane limhlophe qwa intokazi yale ondini esishayo sesifundazwe esidala. Singene ihora lesibili ke mbukela ke sibheke ihamba phambili. Izicelo ze-bail zamadoda amahlanu atyhola ngokubandakanyeka ekutshisweni kwabantu eDiepsloot kumntla weRhawuti sizawuqhubeka kwinkundla kamantyi eRandburg ngokuvala okanye ngelokuvala ingxoxo. Eli qela linethemba lokukhululwa ngebail phambi kweKrismesi. Abatyhola ke babanjwa ngomhla wesine kweyoMnga emva kokufunyanwa kwezidumbu ezitshileyo zabantu abahlanu kule ndawo. Abatyhola ke bajongene namatyala aquka ukubulala kunye nokuxhwila kodwa bakhaba ngawo amane ukuba bayabandakanyeka kuhlaselo. Isebe lokhuseleko loluntu eMntla-Ntshona lithi amapolisa awazulala behlayo de ababandakanyekayo abantu kwisiganeko sokudutyulwa ukubulawa abantu abalithoba kwindawo yogobityholo iPopo Mulifi eRustenburg ubusuku bangomgqibelo. Ngokwengxelo ke amapolisa ungena amadoda angaziwayo kwindlu yomnye wamaxhoba kusweleke abantu abasibhozo kwindawo yexhwayelo ze owethoba waqinisekiswa esibhedlele ukuba akasekho emhlabeni. Uluntu lusabambo ngezantsi kulandela isithwakumbe sokudutyulwa kwabantu kwindawo yogobityholo iPopo Molefe eRustenburg. Kusweleke abantu abalithoba konzakala uninzi. Omnye osindileyo kwesiselegu uthi usothukile. Sho ukuthi mina ndandihleli kule ndawo le apha kuleli kona lale slab. Hleli nomnye ubhuti abathi nguteenage wapha eMajolo. Bafike basibethela apha babenibetha njengoba uhleli so nawo babenibetha so. Ndancedwa ukuziwisa. Ngathi xa ndifuka wabeniphinda apha engalweni. Maniphakama nizama ugaqa amadolo wabenibetha apha ethangeni. Ebuhlungu lento ngoba labantu abashonile ndiyabazi. Ndiyabazi labantu abashonile inhliziyo yami ebuhlungu kakhulu. Andikhoni nokulala kungeni kudla since from ngalela langa. Abasemagunyeni bathi badibene neentsapho zamaxhoba baziqinisekisa ukuba abazokuphumla de kubanjwe abenzi bobubi. I met the police this morning, led by the brigadier and head of investigation. They brief us. They are on top of this matter. Soon, people will be arrested. Ojongene nokhuseleko loluntu kweliphondo loMntla-Ntshona uthi esi siganeko sikhokelele kubeni umama ubekhulelwe aphulukane nosana lwakho olungekazalwa. Now, it worries me. People from Lesotho, from Eastern Cape, when they come to Northwest, they fight. Fight for what? We are told those were stolen, shacks were burned. Now this is a revenge. But this one is worse, it's horrible, where people are killed. Ukanti akukabanjwa mntu ngesi siganeko. Amapolisa abambe umboniso ongxabalazileyo wokhuseleko ngeli xesha leziyunguma neliqale esibuke ngeRhawutini ngentsasa yaphezolo. Eli lingeke lokuchaza amaphulo okhuseleko lwephondo kweli xesha leholide. Eli phulo lizawuqhuba nakwamanye amaphondo uqinisekisa ukhuseleko jikelele kweli.
aphume onke amanqanaba omiselo mthetho. Umkhosi wokhuselo nawo uxhobele ukuncedisa ukulwa ulwaphulo mthetho kweli xesha leziyunguma. Abenkonzo yesipolisa yeli babambe imbizo yabahlali eBoikitlong njengenxalenye yamaphulo okhuseleko ngeli xesha leziyunguma. The issue we are concerned about is a crime around this place. Ngokweenkcukacha manani akutshanje isibukengi yenye yengingqi ezinobungozi ngokumandla kweli eyonganyelwe ziziganeko zobukrelemnqa obunobundlobongela nemibhodamo yemo yentlalo. Well, it's a festive season. We have a few provinces that give us problem all the time when it comes to the crime stats. Gauteng is one of them, KZN, Western Cape, and the Eastern Cape. But we're also aware that South Africa moves coastal come this time. But they are still here. We want to saturate this place before people, they move down. They usually move on the last weekend and all that. But we want to work with them on the places like malls and as they do their work. Iinkokheli zabakwantsasana kunye namacandelo ale nkonzo yesipolisa bakwajikeleze kudederhu lweevenkile olwahlukeneyo ii-malls ngelokubonakalisa ubukho babo. Kuhlatywe ikhwelo lokuba la maphulo okhuseleko abanjwe rhoqo hayi njengeli xesha leziyunguma. Abaqhubi beeteksi bakwakhunjuziwe ukuba bathobele imiqathango ingakumbi njengokuba abakhweli abaninzi beza kuhamba umgama omde. Amagosa wokuthintela ulwaphulo mthetho eGauteng avame ukubizwa njengomabhanyaza nawo aza kube ethe bhazalala. Abasemagunyeni esipoliseni bafunge ngelithi baza kwenza konke ukulwa ubukrelemnqa. Our focus areas for the festive season, the first one is the gender-based violence. So what we are saying is our police, in all police stations, should treat the women that come there with dignity and respect and assist them. But also, we are focusing on those that committed gender-based violence and ran away. Ubundlobongela obusekelwe kwisini yeminye yemiba eza kuthatyathelwa ingqalelo ngokumandla kweli xesha leziyunguma. Kuze kwasa abacimimlilo bezama ukubhula umlilo obusha ubuhanguhangu ey'ntabeni engenhla kwedolobha iSimons Cape Peninsula. Kukholakala ukuthi lo mlilo uqubuke ngoLwesibili kanti ubhebhezelwa umoya onamandla ovunguza kule ndawo. Ithimba labacimimlilo belisebenzisa nezindiza enophephela emhlane zokucisha umlilo uqinisekisa ukuthi lo mlilo uyalawuleka. Ngesho ke mbukeli uphazamisekile phela lo msebenzi ngenxa ukuthi intuthu ebiqhamuka laphaya ibingabekezeleleki. Kubeke sekujutshwa abacimimlilo ababalelwa ekhulwini kanye nezimoto ezithwala amanzi eziyisikhombisa emzamweni ke yokubhula lo mlilo. Kanti ivaliwe imigwaqo edlula ngakuleya ndawo okuhlasele kuyo amalanga bomlilo. Ukusabela kukuvalwa ngephanyazo kwamalwandla amathandathu adumileyo eThekwini ngexesha leziyunguma. Amaqela phambili kushishino lwezokhenkotho abongoza urhulumente ukuba athabathe amanyathelo akhawulezileyo. Imibutho ke imemelela umasipala waseThekwini ukuba alungise ngokukhawuleza ingxaki yomgangatho wamanzi ebangele oku kuvalwa. Uvavanyo lwakutshanje olwenziwe ngumasipala waseThekwini kunye ne-Adopt a River luveze amanqanaba aphezulu eIkholi. Izakhamuzi zase-Democratic Republic of Congo zizonikela ey'khungweni zokuvota namhlanje ukuyokhetha ubuholi obusha. Kulindeleke ukuthi zivotele ozothatha iy'ntambo zombuso njengomengameli ngokunjalo futhi namalungu ephalamende kuleli yazwe. Umengameli uFelix Tshisekedi ufuna-ke ukukhethwa ihlandla lesibili. Lolu khetho lwase-DRC luza nje kuntuleka uzinzo kwezinye iy'ngxenye njengoba kukhona abafunge bagomela ukuthi bona ngeke balibambe iqhaza kulolu khetho. Ikhomishana yezokhetho kuleli yazwe iqinisekisile ukuthi ayikwazanga ukufinyelela ey'ndaweni okungeke kuvotwe kuzo ngenxa yokwesaba ezokuphepha. Yize kunjalo-ke uhulumeni wase-DRC unxuse i-SADC ukuba phela ijuba amasosha uqinisekisa ukuthula nozinzo ngalesi sikhathi sokhetho. Kulindeleke nokuthi iy'khungo zokuvota zivalwe ngehora lesikhombisa kusihlwa khona namhlanje laphaya e-DRC.
Ayike mbukeli ke sigoqa lapho ke bese kuphathele zona kuleli hora lethu izindaba kodwa cha sikaka indawo saqhubeka mbukeli nokuthi nje sikunikeze lokho othanda ukuthi ukuzwe ngaso sonke isikhathi njengamanje ke isikhathi sokuthi ngesithi nje qu $8 sizobuya emva komzuzwana kodwa nje ngaphambi ukuthi siqu mbukeli $8 sikhombisa nje laphana izithombe makhona izithombe zalapha esikhona lesi wesizithombe sesixeko salapha eAuckland Park xa kuthiwa Auckland Park uthethwa ngale ndawo njengokubona mbukeli into yokubana yeyi ii-buildings zalapha zingqongwe yimithi into ethi ke mbukeli yimpolo yodwa kodwa ke uyabona into yokubana nasemgaqweni ingxinano ayikho chuncembe mbukeli bahambayo emisebenzini kwindawo ngendawo siyathemba ke nawe uba usimamele usendleleni uqhuba ngononophelo mbukeli ngoku ke mbukeli masithi qhwi nje sibhatala amatyala ungagunqi bukele inkqubo yakho ithandayo i-Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazo zozibini usasibukele apha Ekhaya Jikelele. Uimqinwa ke ngumdlalo othetha ngomfana onobizo lwabaphansi kodwa ke ukuze alwamkele ubizo kukho inyani ekufuneke ayixelelwe ngumama wakhe. Oluhambo lomoya ke lubaliswa ngomculo neentshukumo. Esike sisikhumbuzo sokuba singazilibali singobani na. Kwaye ke ukusixelela ngakumbi ngalomdlalo sinozusakhe enqame ongumbhali nomlawuli. Kodwa ke ngaphambi kokuba sibe nodliwano ndlebe khawurhabule ufince kulomboniso. Buwenzani ngenkomo? Buwenzani ngenkomo? Buwenzani ngenkomo? Buwenzani ngenkomo wena? Isiphukuphuku lesi, benzani ngenkomo? Sizawukwazi ukufumana enyandithi. Akhona bafana la esigodini nje phuthume ngilapha. Batata hamba. Uthele lisiko angeke liqhubeke. Ubani esho njalo? Isalukazi sigqoke ingubo emdaka kanye neduku. Nako ke nkosikazi, umfana uyaboniswa noma uphombena ngathi. Tata bafikile! Ngabathakathi balalala! Jabas! Abasifuna izinto ezinhle, umntana mephuma naseJoburg. Uthixo, hey, yabona, jonga ubhuti wakho. Jonga ubhuti wakho ntokazi. Ndisayonikeza udala ukutya kwakhe. Bafikile abathakathi balalala. Uthixo simakade sezulu, mnini womhlaba. Uyanibona lichakazana? Akuwona yini umhlolo omubi ukuthi inkomo ibaleke ngophambi kosiko? Ndive kuthiwa Kukhona afuna ukusitshela kona. Nyanisile. Ikhona into enkulu elichakazana lefuna uthetha ngayo. Kuzawunyanzeleka ukuba simbize namhlanje ebusuku. Masambe.
Wow, ngamangesi bathi interesting umbukeli we-Ekhaya Jikelele. Lo sando lokuyibona ke mbukeli ngumqulunqo wayo Imqinwa. Silapha ke nombhali othe wathatha usiba nephepha wawubhala umqinwa. Nditshilo kaloku umbukeli into yokubana igama lakhe nguZusiphe. Zusiphe? Zusakhe masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndiyabulela sisoma. Unjani Zusakhe? Ndiyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Wow, that was interesting. Bayatsho mangesi. Ndiyafuna uqonda into yokubana intoni ethe yakuphambelela into yobana ubhale umboniso ololuhlobo. Into eyandiphemelela uba ndize nalo mbono okokuqala libali elisondele kakhulu kum okanye empilweni yam ndingatsho. So ukufumana ithuba ke ngoku ubana ndikwazi ustage iplay, understand, and ndacinga ubana ngowona mbono okanye ibali enothi ndilibalise ngeli xesha. Yes. Ndiyarhalela uqonda into yobana xa uza lo mbono futhi ndiyathanda into yobana ukrobisele nombukeli nangona ke sithe krwancu sathi nqwamnqwam sabona into yobana ubandakanye kantoni kumfana apha esibona into yobana unobizo nanku umama wakhe ndiyambona pha uyamchela uthi phuma moyombi khawusikrobisele nje into yobana lo mboniso kanye ugxile kwintoni. Umboniso lo ugxile kakhulu zingathi ngumama ovale ingcango zomzi wakhe ngeBhayibhile nomthandazo, you understand, and eyazi ba unyana wakhe unobizo labantu abaphansi kodwa ukuze alamkele ulibizo unyana wakhe kunenyani umama wakhe umele amxelele yona ngemvelaphi yakhe ngoba kolisapha akhuliselwe kulo akukho apha azalwa khona umfana lo olibizwa nawo lela lapho azalwa khona kulo tata wakhe. But ke nguyena lo nyana akayazi umama ngulo ufuneka emxelele bana wena uphumaphi ukuze akwazi ukwamkela ubizo lwakhe. Utshilo into yobana umbono wakho nempembelelo ethe yakutshisa into yobana ubhale umboniso ofana nalo iquka nawe into ongatsho into yokubana ithe ncakasana entliziyweni yakho nawe ungathi mhlambe uhambe olo hambo? Luhambe engisaluhambayo ndingatsho okwangoku. Into esenzeka empilweni yam nam endisazama ukwamkela ndibona uba kwenzeka ntoni ngempilo uqhubeka phambili. Interesting. Ndiyafuna uqonda because ngoku sikwelinye ixesha bathi the modern society, we are in the digital age. Ndiyafuna uqonda into yokubana kuyo le theatre piece uye wabe kanti uhlanganisa njani ucooperate into ye-digital and ikuncede njani mhlambe ukuqaqambisa lo mboniso? Digital into endiyanceda kakhulu. So during rehearsal times the show we had a theme song show that the sound that we always perceive ubana singathi yi sound that is used to call upon our ancestors. So we had that as the theme song that will take videos during our rehearsal time and we'll post them on social media such as your Facebook, your Instagram, so that drew the audience's attention bana bayazi ba xa benoya phaya what to expect and how to feel. So and that really helped us in terms of getting more audience. Wow, and speaking of getting more audience, siyabona into bana unconywa kakhulu lo mboniso womqinwa and I remember kwezi veki ezidlulileyo we also had omnye udirector balisa into bana kukhona i-theatre piece aphezu kwayo naye xa siyayijonga iqulathe i-Africanism. Ungathi mhlawumbi into bana ama-Afrika njengoko kubonakala ngathi bayonwabela abuyelembo afuna ukuzazi. Is that a rise? And just tell us about i-reception like these theatre pieces. I think lela xesha lobana sibalisa amabali wethu singabantu abamnyama. Xa sawuthetha nge-Africanism and spiritual calling zizinto kwi-theatre mandulo kwakungekho lula ukwenza amabali ngazo because abantu babengafili ingathi bamkelekile okanye babengafili ingathi into abanokwazi uyibukela e-theatre, you understand, but ngokuhamba kwexesha kuba uyabona even abantu abanobizo labantu abaphansi ayiseyinto singathi ithabu kule mihla siphila kuyo into yasiyamkelekileyo na kwi-society. So I think bringing those stories now into theatre into ebalulekile kakhulu, and in our generations those are really the stories that we want to tell. Sondele kakhulu ukuthi. So this is because xa ndiyayijonga ndikhumbula nolunye udlelwano ndlebe esasinalo neqala lapha kwityala lamawele uphekesa esitsho into yobana kwixesha labo ngethuba
besenza ityala lamawele eyona njongo yayikuba ebabuyisela abantu enhlongolo ngexesha loba umkhulu esithi into yobana uyawubona umsantsa ngoku uba ukhona kwi-storytelling zanamhlanje asaxeli mabali wethu. So njengokuba uthetha ke ngenjongo yalomboniso wakho into yokubana nifuna ukufundisa abantu about spirituality and spiritual calling, ndiyafuna iqonda into yobana how are you addressing the misconceptions ezikhona njengokuthi ubana it's no longer taboo, but now we are seeing ukuthi abantu abaninzi vele bangena kwezi journey ngapha kune-confusion ezininzi. Ndiyathanda ukrobisela into yobana kwesi storytelling sakho uaddressa njani imibe esibona into yokubana in as much as kungekho taboo but kusekhona i-confusion ezikhoyo. I think kwelo cala njengomqulunqi omtsha ofikayo kule industry, understand, xa sibeka lamabali estage siyababeka ngendlela ethile engazuba yenza abantu xa bebukele bafile ngenye indlela okanye bafile ingathi babamamazinyo xa bebukele, you understand. So with research and how things are done and ngokokwami ke most of research diphila kuyo, you understand. So xa ulibeka estage uye noko uzamba abantu banga, you understand, uzama uyenza ngandlela zonke, because for instance eshowini yami bendisebenzisa impepho, you understand, but ibingayo into bana iqhunyiswa the entire show iletwa nje konzwa lo ritual encinci icinyo, you understand. So we're just showing people the idea of these things that we call that we do when we call upon our ancestors or when we talk about talk to our ancestors. Yes. Noma kuyagayizwa apho. Kakhulu. Ndiyafuna ukuqonda because I mean utshile eqaleni into yobana nisebenzisa kakhulu amakhasi onxibelelwano nibonisa abantu nibabonise nje ngezinto abangathi bazilindele. Ndiyafuna uva ku into yobana ungathi mhlawumbe amaqonga onxibelelwano anifuthe linjani uqinisekisa into yokubana iyasasaza imiboniso bumi nabunje. Anelifutho negalelo elikhulu kakhulu because iba singabuyela back to into ye-theatre sasingakwazi bana sibone i-shows zi-advertiswa okanye zimakethwa ko-Facebook naku-YouTube, you understand, izinjalo. So I think now kweli xesha sikulo most theatres are really moving with times, you understand, because for instance even my show you can catch it on YouTube, it's there like the entire show. So zinegalelo elikhulu kakhulu because some people up due to family commitments and ngexesha mhlawumbe ishow esidlala ngalo abakwazi babafikelele theatre. So xa sizifaka kulamakhasi onxibelelwano at least they get the glimpse, you understand, ukuthi mhlawumbe xa inophinda idlale angakwazi ukuya because ubone something that maybe ayicacele okanye angayithanda. And speaking of that, because ndingatsho mhlawumbe ndithi ubhubhane we-COVID uye wasinyanzelisa into yobana sishifte izinto ezininzi virtually, so many events into ezingazange siyicinge into yobana zizawubanjwa virtually. So to accommodate the audience online ndiyaqonda into yobana mhlawumbe the feel and the touch, the lighting nazo zonke ezinye izinto azifani than actually the live theatre. Kha siqobisele into yobana mhlawumbe as udirector uqinisekisa njani zeziphi elements that you include to make sure that even the online audience iyayigraspa, iyayifila, iyayirhogela nale mpepho. As ba utshilo ba yonke le nto ba sizifake le midlalo kwi-digital platforms iseyinto entsha kuthi, you understand, but uba ngoku siyazi ba funeka izinto sizifake kwi-digital platforms so that people can still feel babangathi base-theatre, because we know theatre into oba funeka uye kuyo uyoyibukela to feel what's really happening, you understand. So what we usually do, I think with me, it's the kind of music that I do, you understand, in my shows that will make you, even if ubukele efonini izakwenza ba ufeel bana hayi bendikhona bendiphakathi inside. Hayi jonga, I'll definitely tag along. Sizakhe siswa qhubeka nokwakha isizwe. Siyabulela ngexesha lakho into yobana usindwendwele, siyathemba into yokubana kuzawuhamba kube kuhle kwindlela zakho. Enkosi kakhulu ngokuba usindwendwele. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye nguye uZusakhe Nqame, ungumbhali ke nomlawuli wayo kaloku imxino. Besixelela banzi ke mbukeli ngalomboniso kwaye ke ngoku ndizawuphosa intambo ndiye pha kugqawa. Mandazi ke uba usiphethele ntoni Mamtshali?
Ngibonge Kholosa nawe mbukeli. I-albinism iyisimo esiwufuzo esidalwa ukungabi nemelanin emzimbeni okuyiyona ke ekhiqiza umbala wesikhumba weinwele nowamehlo. Abantu abanebala elimhlophe phecelezi albinism bavame ke ukuncishwa ithuba lokuya esikoleni, ukuthola umsebenzi nelokuba nje nomndeni, futhi nje ke babhekana nokucwaswa impilo yabo yonke ngenxa nje yokubukeka kwabo. Umncintiswano ke wonobuhle iMiss and Mr Albinism wasungulwa ngenjongo yokulwisana nalolu bandlululo labantu abaphila nebala elimhlophe. Upatience Dlamini ke usihlanganisele nanku umbiko mbukeli. Abantu abanebala elimhlophe babhekane nezinselelo isikhathi eside njengoba bebeqhubeka belokhu becwaswa nokuncishwa amathuba amaningi ngenxa yebala lesikhumba sabo. Ukulwisana nalokhu, owake wancintisana kuMr South Africa uGodfrey Mpatswe wasungula inhlangano engenzi inzuzo iGodfrey Mpatswe Foundation. Le nhlangano isingatha umncintiswano wonobuhle lapho kuhlanganyela khona abantu abanebala elimhlophe kuphela. Umcimbi uMiss and Mr Albinism ubanjelwe eHoughton eGoli ngomgqibelo zi-16 kuZibandlela. Izinsizwa nezintokazi ezinhle ziqhamuka ezifundazweni ezihlukene zibambe iqhaza kulo mcimbi. Abangenele umncintiswano abacwaswa ngokweminyaka, ngokobulili nangokuthi banezingane noma cha. I go by the name Thabo Kakotwe, 19 years of age. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Matsiani Kosa from Ranfontein, Mhlake. I'm age 44. I'm an activist for people with albinism. Above all, I am a mother. I am an academic. I am a graduate in Bachelor of Administration, currently pursuing my studies in BCom Human Resource Management Honours with the Management University of South Africa. Thank you very much. Lastly, my word to all the leaders in the house: rise up, fulfill the dream, and save a life. Thank you. Uphinde kwaba mnandi ngesikhathi abaculi bejabulisa izethameli kujuxuzwa. Abangenele lo mncintiswano banikezwe ithuba lokukhombisa ngenqephu yesintu. Amalungu emndeni yabangenele lo mncintiswano aphume ngobuningi ukuzokweseka abathandekayo bawo. No, i-event namhlanje iyasithasha thina abazali esinabantwana bama-albinism ukuthi abantwana bethu bayaziveza manje ukuthi wonke umhlaba ubazi, ngoba ekucaleni sisakhula bebafihlwa labantwana, but thina sibatholile sebayakhona ukuvela nokwenza izinto ezabantu ezibezenziwa abantu abamnyama bebala elimnyama abethu abantwana babafihla. So today labantwana le batshengisile ukuthi nabo ba abantu sekele ukubafihla asibaveze bayenze yonke into. I think it's going to bring the attention that we've been needing from all angles, from your government to the society and like yes, the country at large, because you know there's been this stigmas and all those negative thoughts about us, but such events can show you the capabilities that we have, can show you that we are as able as everybody else. You know, it's going to bring the change and opportunities that we've been needing, that you don't need to exclude us from the normal society to be in a special school or in a special, you know, in a certain area isolated so that you can show your capability. You and I are as capable as everybody else. OwayenguMiss nowayenguMr Albinism bavalelise ezixukwini njengoba bebezonikezela ngemqhele kuMiss kanye noMr Albinism 2023. Umsunguli walomncintiswano uGodfrey Mpatswe uthi waqhuquzelelwa ukubona ukuthi abantu bebala elimhlophe bayacwaswa einhlelweni zonke ezifuzelezi. I saw like a need, you know, and that these people are not represented. Uthi inhloso enkulu yabo ukuqwashisa abantu ngezingqinamba abantu abanebala elimhlophe ababhekana nazo nokuthi banxenxe abaxhasi ngoba luselude uhambo. More of an awareness, you know, we do not discriminate, so that you fully body figured or you know, we take everyone with albinism, you know, to represent the community with albinism, because these people were not having that platform. So some of them,
the age has already passed and they didn't get the opportunity. So we are here to give them that opportunity and that platform. Need sponsorship, like it can be transport sponsorship, it can be more bursaries, it can be, anything they can think of, and money, we spend a lot of money. We had to pay for this venue, we have to, the VIPs, we have to put money on those things, makeup. Ukuphela komxhasi walomcimbi inkampani iSpecon Holding okuyinkampani egxile ekuthuthukisweni kwamakhono nokwenza abantu baqasheke inikele ngamarandi ayizinkulungwane ezingama225 kulomcimbi kanti bazoqeqesha nokuthuthukisa amakhono kwabanqobe lo mncintiswano. We specialize in skills development with the focus being on the presently disadvantaged individuals, upskilling them and making them employable. Uthi kusadla lubi ukucwaswa kwabantu abanebala elimhlophe ialbinism. It's very important because people stigmatize people with albinism and it's it's just a disability, and we feel that people like them also need an opportunity in life to upskill themselves and to find positions in South Africa to work. Amelia Shabango osafundela ukuba uthisha udle umhlanganiso waba uMiss Albinism 2023-2024 kanti njengamanje uyi-marketing manager at the Heart Foundation. And a warm greeting to my fellow judges. Greeting you is a 22-year-old lady who goes by the name of Amelia Shabango, who comes all the way from the dusty streets of Pinari in Mpumalanga. I am not only a student, but I am a disability activist and a marketing director of the Heart Foundation. What has kept me going is my condition doesn't hold any level of authority that allows me to do half of the things that I want to do in life. A lot of mixed emotions because I cannot believe that I've made it to this far. Imagining the work I've put in, the knocking on the doors, some they're not opening, some they are opening, promising things that are not going to give. But in all of that, I believe that my work did not go to waste. Uthi kumthathe unyaka wonke ukuzilungiselela kodwa ukubekezela kwakhe kube nemiphumela emihle. Register I think January sa khethwa as finalist. Ekukhetheni kwethu we stayed for like 2 to 3 months until everything was up and running, and then for the whole year we were given tasks lokuthi kumele siwende, and then we scored against those tasks. Uthi umsebenzi okusamele wenziwe usasemkhulu kakhulu. Because this thing is not about me. It is about the lives that I want to reach. It is about the community that I want to change. It is the perspective that people have with albinism that I want to change. Kanti uMatsiyane Khosa uhambe phambili kwabesilisa njengoMr Albinism ku-2023. Uthi lesi sixoxo sisho lukhulu kuyena njengoba ubengasilindele. Kusho ukuthi lento le crown is not for me, it's for the community albinism. So this is for them, and then it means good, like I'll be there working for you as I do every day, as an activist in the West Rand. So it will make me to go out also to help those outside. Uthi uzosebenzisa lesi sikhathi sakhe nomklomelo wakhe ukuqhubeka nokuqwashisa ngeinhlelo ze-albinism. Ama-challenges engike ngabhekana nawo is discrimination, people calling me names, labeling, and then people undermining me, thinking that I can't make it. Well, I can. Sibafisela konke okuhle nokumhlophe. Sibambe ngazibini phako madlamini ngosiqulunqela lengxelo kanti ke mbukeli sesiqola sesiyayiqonqothire yesibini bekungakudalanga siqala hayi kuyasheshwa apha ekhaya hayi kuyasheshwa sana kodwa kuthi xa kumnandi izinto zihamba ngokukhawuleza ifana nenansi xa imnandi bru njengoba ke mbukeli ke sesigoqa ihora lesibili siyakho lesithathu kodwa nje ngaphambi kokuthi siye ehoreni lethu lokugcina udirector uzokwakhombisa lapha ngaphandle kwalapha esikhona mbukeli sobona ukuthi isimo sezulu sime kanjani impela liyaphuma lizobalela njengoba phela nabantu ke nesimo sezulu sisho ukuthi namhlanje lizobalela
lize lifike ku-30 degrees ukushisa laphayana eGoli. So ke nje kusasekuseni ke njengamanje lisazophuma nje libalele kahle ilanga. Kusanomoyana nje ke lo wasekuseni mangabe uthi uphuma ngaphandle khona lo yamoyana uthe ukuthi kancane kodwa ke ngokuhamba kosuku lizothi uqala ukufuduma ligcine seshisa ke mase kusemini. Ngase lichise futhi ke ingaske nje kunokwagula okuza nalamoya ingaske abantu bambatha kuba nami ndiyaziva impumlo zibuva likarha ngoko ke siyacetyiswa nokusela amanzi uqinisekisa into bana xa uqala nje usuku lwakho uqala ngamanzi atshisayo kuze ube awuchaphazeleki mhlawumbe sisimo sezulu esizawutshintsha kubande kutshise. Hayi lithe rhwelela ngamafu ngenene embukeli kodwa ke nje ngokwetshile ugqawami into yokubana noko pha emini lawutyhila kuvele ilanga. Njengamanje ke mbukele ke sigoqeke ihora lethu singene kwelokugcina.